Дейеүҙәргә асыу итеп, Уралдың Шүлгән күлен йотҡаны, эскә үткән йылан саяндың батыр йөрәген теткәләгәне, үлер алдынан Уралдың әйткәне, Урал тауы буйында кешеләр күбәйгәне, ҡош-ҡорт ишәйгәне, шул сәбәптән эсер һыу етмәгәне, Иҙел, Һаҡмар, Яйыҡ, Нөгөш йылғаларының барлыҡҡа килгәне, кешеләрҙең ҡытлыҡты ла, йотлоҡто ла, дейеүҙән ҡылған этлекте лә онотоп, байман йәшәп киткәне. Бына бер саҡ тағы ла һыуға барған ҡыҙҙарҙы, юлға сыҡҡан ирҙәрҙе дейеүҙәр аңдып ятҡан, ти, һыуға барһа йотҡан, ти, юлда булһа быуған, ти, йығып ҡанын һурған, ти, йөрәгене алған, ти. Ҡаяла ҡалған йылғандар, йыландар кешеләрҙе саҡҡан, ти. Кешеләр бынан зарланып, бары ҡурҡып, ялбарып, Уралға бары килгәндәр, Уралға һөйләп биргәндәр. Урал халыҡты туплаған, дейеүҙәрҙе һаҡлаған. Дейеүҙәр быны белгәс тә ер йөҙөнә сыҡмаған. Урал ҡарап тормаған, Иҙел, Яйыҡ, Нөгөштө, Һаҡмар, бүтән батырҙы яуҙарына баш ҡылған. Булат ҡылысын алып, үҙе аҡбуҙын менгән, айбарланып, шау һалып, аҡбуҙатын тулатып, ерҙә дауыл ҡуптарып, һыуҙа тулҡын ҡайнатып, Шүлгән күленә барған. Күлен уртлап бөтөрәм, һыу ҡалдырмай ҡоротам, кешегә тынлыҡ бирмәгән ҡалған боҫҡан дейеүҙән, яу булыусы Шүлгәндән бар халыҡты ҡотолтам, тиеп күлде уртлаған. Күлдәр ҡайнай башлаған, дейеүҙәр ҡурҡып шаулаған, Шүлгән барын туплаған. Урал күлде һура, ти, дейеүҙәр эскә тула, ти. Берәм-берәм Уралдың йөрәк-бауырын телә, ти. Дейеү бик күп тулаған, йөрәгене телгән һуң, Урал күлде береккән, ти. Ҡырға сыҡҡан дейеүҙе батырҙары тотҡан, ти. Урал хәлдән тайған һуң, хәлдән камил ҡалған һуң, бар өмөтө бөткән һуң, аяғына баҫа алмай, ҡабат яуын аса алмай, Урал шунда йығылған, бары кеше йыйылған, ил бәхете ине тип, бары һыҡтап илаған. Күрҙегеҙ барын күҙ менән, һыу уртлаған ауыҙыма дейеүҙәр тулды яу менән. Йөрәгемде телделәр, ҡулдан көстө алдылар. Халҡым, һеҙгә шуны әйтәм, уландарым, һеҙгә әйтәм, уйын-уйын күлдәрҙең барында дейеү буласаҡ, уҫаллығын ҡыласаҡ, эсегеҙгә керәсәк. Дейеүҙәрҙең ҡоһоро барығыҙға тейәсәк, шунан барың үләсәк. Күлдең һыуын эсмәгеҙ, хараплыҡҡа төшмәгеҙ. Дейеүҙәргә буй биреп, ҡул ҡаушырып тормағыҙ. Дейеүҙәргә яу асып, диңгеҙҙе дейеүҙән әрсеп, ерҙә торлаҡ табыштым. Кешеләрҙе яуҙан ҡотҡарырға тырыштым. Менһәм, буҙат бар ине, ҡулда булат бар ине. Яу тупларлыҡ еремдә талай илем бар ине. Ҡулдаш булыр илемдә батыр ирҙәр бар ине. Шулар ҡәҙерен белмәнем, батырлыҡҡа маһайып, кәңәш ҡороп торманым. Яңғыҙ башым уйланым, уңмаҫ юлды һайланым. Улдарым, тыңлаң, һеҙгә әйтәм, бигерәк илем, һиңә әйтәм. Батыр, батыр булһаң да, батыр беләкле тыуһаң да, илдә йөрөп ил күрмәй, тубығыңдан ҡан кисмәй, йөрәгең батыр булалмаҫ. Яуызға юлдаш булмағыҙ, кәңәшеп эш ҡылмағыҙ. Уландарым, һеҙгә әйтәм, мин әрсегән еремдә кешегә байман табығыҙ, яуҙа булһа баш булып, кешегә ил ҡороғоҙ, данлы батыр булығыҙ. Олоно оло тейегеҙ, кәңәш алып йөрөгөҙ, кесене кесе тейегеҙ, кәңәш биреп йөрөгөҙ. Күҙенә сүп төшөрҙәй, күҙһеҙ булып ҡалырҙай есерҙәрҙең алдында күҙенә керпек булығыҙ. Аҡбуҙатым, булатым, илдә тороп ҡалыр ул. Өҫтөнә менеп сабырҙай, яуҙа ҡылыс һелтәрҙәй, батырға менер ат булыр. Батыр булмаҫ ирҙәргә менер атым ят булыр. Әсәгеҙгә әйтегеҙ, минән риза булһындар, ирем, хуш бул, тиһендәр. Барығыҙға шуны әйтәм, яҡшылыҡ булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ, яманға юл ҡуймағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ, тигән һүҙен әйткән дә.